Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwana nsika komanso zatipo kapo akamaliza nsika ayika bus depot yabwino. Bus depot yoti mathalaki zimagapo zinali zija zikozo mai mabwino komanso mabasi amunororama transtrip ni mabasi ose aulendo matuwas azima bwinobwino anthu kumakwera kumapita malo abwino. Zonsezo zothandiza kuti koma ndimati ndithokoze kuti popeza mwabwera kudzaona ndipo ndikupempheniso popeza mwabwera kudzaona kumudziku powonjezera msayiwale kuti unoyo ndi February kunjaku kwachitika chilangali mukati nenereso kuti koma ndiye kuli njala kuti mwina chimanga chimene atipatsa chija chipitirire kubwera chifukwa kuti ukapita pamudzi kuti mayi wawaye wa njalayo tithandizeni kuti pamene tidzatsekula stadium tikamadzavina mudzaona azimayi atakhuta kumadziwa kuti anthu akumwanza koma tikuti zikomo mwamva inu. Thank you so much. Thank you so much. Thank you very much. Ndimatipo maliza olemekezeka adisi aboma lino la Mwanza. Inuyo tinabwera kuno chifukwa chakuti amene mumagwira ntchito za boma kamene kuyendetsa ndondomeko za chitukuko pa district ndi inuyo ku office kwanu. Demose ankabwera a president nkumadza fotokozera nkhani imeneyi inuyo munali kuti zimene zimazitsatira ntchito ija yakhala m'manja mwanu kuno komanso zina zimene zikufotokozedwa pano kuchitika kuno ku boma la Mwanza ndikuti zimachokera makamaka ku office kwanu kuja. Ndimafuna mudatipatse chithunzithunzi chakuti kupatula nkhani imene tichita pano ya stadium mutipatsako chithunzi cha stadium komano boma likuyankha bwanji kumapempho awo anthu kunoko, boma likutinji kupereka mayankho kwa anthu kuno ku Mwanza akambapo lemekezeka nkhani ya zipatala zimene zikumangidwa, masukulu, nyumba za polisi, stadium komanso kumapeto akamba za njala. Kodi boma kudzera mwa inu likutinji kwa anthu aku Mwanza kuno? Zikomo kwambiri ndizoona kunena kuti ku Mwanza kuno kuonjezera pa stadium imene akutimangira imene anthu ifeyo ku Mwanza tinakhala tikuifuna nthawi yayitali. Ndi zitukuko zambiri zimene zikuchitika koma panopa ndingochita highlight a few. Tili ndi ma funding windows angapo. Tili ndi funding window imene timayichula kuti GSED. Under GSED tikumanga a complete CDSS yanyuwani kutetula. Ndekuti pamene pali ma classroom block, pali administration block, pali ma toilet, secondary school imene yoyo ndiyo nina kuti tikumanga. Yayamba kale. Ndiponso ngati mungakhale ndi mpata mukhozanso kupita kukayiyendera kuti mukayione. Tikumanga ma bridge. Tamaliza Humba bridge imeneyo yatha, it's complete, ready for handover kwa anthu aku community using ndrama za GSED. Tinamanga mashop using ndrama ya GSED. Tikupanga rehabilitate rest house yathu yapa Mwanza pano chifukwa kunoko revenue imativuta kwambiri. Ma sources of revenue ndiochepa chifukwa chake tikuthokoza kwambiri stadium chifukwa itithandizira in terms of local revenue. Koma in addition to that tikukonza so rest house yathu kuti tithandizireso chuma chifukwa tikakhala ndi chuma ndiye kuti zitukuko zing'ono tikhoza mazipangira tokha ku Mwanza kuno. So ndi zambiri zimene tikuchita. Tiliso ndi funding window ina timati DDF. Under DDF tikupanga zambiri. Tikumanga ma classroom block, tikumanga ma CBCC, kufikira anthu akumuzi. Tinamanga ma markets, tinamangira ma shade kuti anthu azigulisa mwabwino using ndalama zimenezi. Komanso CDF tikupanga CDF nde zitukuko zake ndi zambiri. Ifo kunoko ndi ma MP awiri eti ndekuti timalandira 400 million. Kwa olemekezeka ndiko Dausi ku Mwanza West olemekezeka ajo Chitukuko. Ndekuti ma district amene makosiyo sawira amene mukulandira 400 million. 400 million kubwera ku Mwanza. And with that zinthu zimene zili pa ground inonso mukhoza kudabwa kuti anatopa nazo kuzitula. Ndi zambiri a lot kwa amadamu honorable Chitsulo
ndekuti even zipatala tikumanga using drama kuchoka panopo tipita kumeneko ndithu tikazitsimikizire zimenezo. Mukaona. What I wanted to get from you on my DC is a confirmation kuti pali impact yaikulu kuchokera ku ndalama za CDF zimene mafotokoza 400 million ni kumabwera kuno kuboma la Mwanza. Yes. Zitukuko zake mukuza Malawi kuti zikuvuta kuziwerenga nzambiri. Yes. Honorable Harry Dausi, Nicholas Dausi anenaso pano chimodzimodzi kuti CDF kuti ndiyambe kunena nkupitiliza dzikanika kumaliza. Izona sa. And stadium imwe yamikira kuti ikuthandizani in terms of local revenue generation kuno Mwanza. Yes. Pankhani yakulemba anthu ntchito stadium yakuthandizani bwanji pressure ya ku office kwanu kuti anthu akusowa ntchito? Kuchokera ku labor office yathu anatiuza kunena kuti kumwanza kunoko tili ndi about 352 anthu amene akufuna ntchito. 352,000? Yes, 352. Okay, 352. Okay. Yes, amene akufuna ntchito. Koma ndikhoza kukusimikizirani kuti pofika panopa ndiye kuti tinafikira 75% of that number. Chifukwa cha stadium inoyonso yatithandizira. Komanso kubomako ifeyo tinalemba ma HSS kuchipatala kwathu, aphunzitsi posachedwa pompano akuyamba 1st February aphunzitsi 32 amene talemba tokha kumwanza kuno. Nkhani yomalizira ikhali nkhani imene adandaula ya njala. Kwachitika chilala kwambiri dziko muno madera ambiri, ndipo kumwanzanso nkhani imeneyo sina wapange spare. Anatchulapo malo angapo olemekezeka MP zakumene akuti njala ikukhala kuti yavuta. Pali mathandizo anje amene adzera ku ofisi kwanu opita kwa anthu akuno kumwanza, ndipo akhali nzembekezo zotani zimene mwapanga kale process kudzera kuboma kuti anthu akuno akhoza kuthandizika kuti njala isawavulaze? Ifeyo district yathu ndi imodzi mwa ma district amene tikulandira chithandizo cha lean season, ndiye kuti tikulandira chimanga and ife anatiuza kuti tilandire for 6 months. Ndiye kuti takhala tikulandira komano up to December chimanga chicha chakhala chikubwera ndithu, koma pano patikudikirira kuti atibweresere cha January komanso kumapita mu February. akumapita ku February up to March. Koma kwinako mpaka December takhala timalandira ndithu, and ma families amene akuchita benefit kunoko ndi 62,000 house of beneficiaries out of this lean season. Komanso on top of that tiliso ndi social cash transfer, ndalama ija timapereka kwa anthu ovutikisisa, ndalama imene yoyonso akulandira every month. Komanso tili ndi program ya climate smart imene tikumalembaso anthu kumagwira ntchito pakutha pa mwezi tikumalipira 48,000. Zonsezo zikuthandizira kuti tichiteko mitigate impact yachani ya njala, koma njala kunokodi nde ilipo ndizoona. Ndizikoma kwambiri my DC komanso olemekezeka Nicholas Harry Dausi mmene tachezera kunoko kumwanza kunena kuti tithandizidwe kuyankha funso lakuti kodi zimene zikuchitikazi kodi boma likumati chani, mukakhala kuboma mumati chani, akuti nkhani ya njala kodi kuboma mukumati chani? Ndatipatsa yankho kuti ayi kubomako kumabwera chakudya kufikira mpaka na mwezi wa December anthu analandira, koma boma likutinso masabata amene akubwerawo chimanga china chibwere. Kuchokera kuboma kodi mukutinji namene mugwira ntchito ya boma pano pa Mwanza akuti ayi stadium ndimene mukionayo, masukulu ndamene akumangidwa aja, akuti secondary school ina ya Nyuwani, ma CDSS akupangidwa kudzera munjira za GSD imene ndi ndondomeko ya boma, DDF ndondomeko ya boma, komanso CDF 200 million constituency iliyonse ndondomeko ya boma. Tikuthokozeni chifukwa chotsatira nawo program kuti boma likutinji. The Big Brother Mzansi House is giving. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.